สวัสดีครับ Awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'ai le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le leh, awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ yuˬ tawˆ leh k'a muiˬ hkawˇ te ve daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh, shu te ve maˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ maˇ heˆ aw le. Awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ sheˍ tiˉ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'awꞈ k'a leh teˇ hkui teˇ hkui chehˇ sheˍ tiˉ k'oˆ law k'o hk'e leh, chehˇ awˬ ve chehˇ sheˍ chehˇ sheˍ tiˉ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, a nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ k'ai le. Aˉ hk'aw mui a ve yehˬ hk'aw mui leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve, aˉ hk'aw mui la teˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ cuˬ dawˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ awˬ mehˍ เป็นมรดก lehˬ, มรดก haꞈ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ ka g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ hk'e ve pa taw leh oˇ ve awˬ tan maꞈ caˉ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o maꞈ caˉ le, maꞈ caˉ teh laˇ ve chaw Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ chehˇ sheˍ chehˇ sheˍ teˇ k'awꞈ k'oˆ k'o maˇ chehˇ leh ca g'aꞈ ca toˇ hk'e le k'ai le maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui, ngaˬ hui yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve k'o, chehˇ laˇ sheˍ chehˇ laˇ sheˍ taˇ k'oˆ loˬ. Chehˇ-a ve chi htaꞈ kanˉ te tuˬ tcuhˆ loˬ, kanˉ te tuˬ lawꞈ loˬ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve hk'e law k'o, k'a muiˬ hkawˇ chi awˬ daꞈ awˬ daꞈ jaˇ le, nyi ma hk'aw geh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'aˆ daꞈ ve hk'e le k'ai le. Chehˇ-oˬ ve a k'o chehˇ sheˍ chehˇ sheˍ teˇ k'awꞈ k'oˆ k'o maˇ shiˍ ve hk'e le k'ai leh, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ, อาจารย์ a htiˉ hk'aw ve teˇ yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh piˇ-a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ yaˇ miˇ kaꞈ htaˇ po hk'a dehꞈ heˆ leh htaˇ po te puiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ pa taw leh maˇ taˇ leh, teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo htaˇ po hk'a dehꞈ maˇ g'a nyi. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui yawˇ nyi paˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ la leh, htaˇ po haꞈ cawˇ caˇ nyi ma pfuhˇ nyi ma cawˬ leh le maˇ dawˇ maˇ gaˇ cawˇ kaꞈ htaˇ po nyiˇ puiˉ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ pa kaꞈ hk'a dehꞈ mui-a leh htaˇ po nyiˇ leh sheh k'ai laˇ ve, yawˇ ve yehˬ k'a a kaꞈ awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a nyi mawˬ hk'a haꞈ yuˬ g'a ve chaw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ te tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te puiˉ te g'a tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ shiˍ yuˬ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh kaꞈ, laiˉ kaꞈ laiˉ ti Liꞈ hpu ca maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ piˇ jaw le. Nawˬ hui kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ leh, nawˬ hui kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˆ leh, nawˬ hui kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh uiˍ la ve, ngaˬ pa suh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ pa chi Hkriꞈ yaˇ te ve hpehꞈ ve k'oˆ leh, bon lawˬ ve ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw-a k'o, mehˆ cuˉ a leh A pa G'uiˬsha-oˬ k'oˆ laˇ ve maˇ mawˬ jaw, awˬ caˇ htaˇ bon lawˬ laˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ jaw, ngaˬ pa le suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ maˇ mawˬ-a k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, bon maˇ lawˬ puiˉ, bon maˇ lawˬ haˆ le, leh awˬ kaˇ law hk'e le, leuˆ laˇ awˬ hk'e le le, kaˇ law hk'e le naˉ, bon lawˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, caˬ shiˍ shehˆ piˉ peꞈ laˇ, caˬ shiˍ nyiˇ piˉ peꞈ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve teˇ g'uiˬ ca cawˬ ve ceˇ, bon lawˬ maˇ puiˉ ve, bon lawˬ ve dawˇ haˍ ve k'o, hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'e Hk'e te leh yaꞈ nyi co-e kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw bon lawˬ k'oˆ laˇ law k'o, hk'a cawˇ ceh dawˇ haˍ leh, bawˇ shiˍ htaˇ ve hk'e le chi teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ teˇ g'aˇ chiˇ kuiˬ, mvuhˇ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ teˇ g'aˇ chiˇ kuiˬ te leh htaꞈ kuiˬ daꞈ chehˇ ve, chiˇ kuiˬ daꞈ chehˇ ve cawˬ leh bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o, chi pa taw leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ dawˇ haˍ ve. Nawˬ hui ma hk'a nawˬ hui ma aˉ hk'aw chehˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ ca k'oˆ htaˇ tuˬ, k'oˆ kaꞈ cawˇ kaꞈ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh shu maˇ kaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu kaˇ kuiˬ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, bon lawˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e lawˬ maˇ puiˉ lawˬ maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o bon lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a nuˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ le, g'a uiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve k'o, yehˬ k'a hk'aˬ ve tiˉ yehˬ k'a leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw, tawˇ yaw shaˉ yaw daꞈ ve hk'a dehꞈ cawˬ leh, naꞈ uˉ te daꞈ tawˇ yaw daꞈ ve hk'a dehꞈ cawˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na g'a daꞈ chehˇ law k'o, yehˬ k'a oˇ ve tiˉ yehˬ hk'aw, pa haˉ ca cawˬ ve, ca dawˇ yaꞈ ve, ca yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi i ve, awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ tawˇ yaw daꞈ chehˇ-oˬ ve pa taw, le na g'a daꞈ ve naˉ, maˇ k'oˆ laˇ sheˍ kaꞈ maˇ te laˇ sheˍ kaꞈ na g'a daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve yehˬ k'a oˇ ve tiˉ yehˬ chi awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o nawˬ dawˇ ve yawˇ maˇ na g'a, yawˇ dawˇ ve nawˬ maˇ na g'a, nawˬ dawˇ ve hk'e nawˬ te, yawˇ dawˇ ve hk'e yawˇ te laˇ k'o pa haˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ bon cawˬ ve, tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'e te law k'o g'aˇ hteꞈ na g'a daꞈ la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve le hk'e naˆ mehˍ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shu na sha tuˬ ve htaꞈ te g'a k'oˆ ve mehˍ laˇ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve k'o, awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw htaꞈ tawˇ yaw ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Bon lawˬ k'oˆ laˇ teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve mehˍ laˇ. Chaw yaˇ naꞈ uˉ te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Bon maˍ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ leh maˍ gaˇ jaˇ leh maˇ g'a maˍ ve nawˬ maˇ shiˍ le. Liꞈ hpu awˬ taw chi ve g'awˬ tawˆ la, liꞈ hpu awˬ taw oˇ ve g'awˬ tawˆ la leh peuˬ, bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve bon lawˬ k'oˆ ve le. Na maˇ g'a ve yawˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve laˬ paˍ, bon lawˬ laˬ paˍ tawˇ yaw ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ co G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ na g'a leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ peuˬ bon lawˬ leh g'aˇ hteꞈ maˍ ve, bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, chi hk'e maˇ te ve, chi hk'e k'oˆ a ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ leuˇ ve chi awˬ hk'e leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve hteˇ oˇ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ yehˇ ve chi 295 pawˆ hk'e, 295 hkawˇ hk'e le, ngaˇ pawˆ hk'e naˉ, 295 pawˆ hk'e mehˆ kaꞈ ngaˇ hkawˇ hk'e yehˇ a ve k'oˆ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. อธิษฐาน ceh le, นมัสการ maˇ heˆ, อธิษฐาน ceh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi 295 pawˆ hk'e liꞈ hpu awˬ hk'aw ca yehˇ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ leh, lehˬ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e hk'aˇ tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha na g'a tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ huiˉ ma bon chi lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ cawˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw tawˇ yaw daꞈ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ te ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma ve co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh lawˬ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o teꞈ chiˉ kaꞈ ca te maˇ g'a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o teꞈ chiˉ kaꞈ ca te maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma kaˇ leh ngaˬ huiˉ ma shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma k'o hk'e leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve ca te maˇ g'a le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'oˆ jaw ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Awˉ k'aꞈ nuˇ awˬ hk'e leh awˬ moˍ awˬ moˍ te leh liꞈ henˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Awˉ k'aꞈ nuˇ ve liꞈ henˇ yehˬ maˇ mawˬ. Awˉ k'aꞈ nuˇ to nuˇ to shaˆ maˍ piˇ ve oˇ hk'e ca te ve k'oˆ ve kaꞈ, hk'a cawˇ cawˇ maˍ g'a ve awˬ ceuˬ ceh maˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ maˍ g'a ve awˬ ceuˬ k'o maˇ maˍ g'a. Maˍ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hpanˍ ve สัญชาตญาณ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha keu a piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw maˍ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ huiˉ ma hk'e le ca te maˍ maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ law k'o awˉ k'aꞈ maˍ leh liꞈ bvuhꞈ tcuh maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ maˇ cawˬ, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ le. Awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ maˍ leh liꞈ bvuhꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ laꞈ sha hpaˍ laꞈ hpaˍ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha keu piˇ a ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ceh yawˇ chehˇ leh oˇ hk'e ceh te suh ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Paw la laˇ k'o hk'e leh, uiˍ la ve g'a uiˍ la ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai leh g'a nyi haꞈ shaˉ leh g'a maˍ piˇ ve liꞈ henˇ yehˬ g'a cawˬ ve chi hk'e le ve pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve, henˇ shiˍ ve leh awˬ na g'a laˇ leh uiˍ la heh la laˇ leh shiˍ laˇ leh shiˍ ve awˬ ceuˬ te ve mehˆ law k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te lawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te lawˬ cawˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh hteˇ lehˬ ngaˬ hui lawˬ cawˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hteˇ lehˬ hto piˇ cawˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le, ngaˬ hui chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ sheh k'a muiˬ hkawˇ hk'aw hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi awˬ lawˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ na nyi law k'o, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, a miˆ, a miˆ k'oˆ ve chi maˇ hkawˇ hehˉ le. Tawˇ piˇ hkawˇ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, htaiˇ hkawˇ k'o คำสั่ง. Ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw คำสั่ง, a miˆ tawˇ piˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ le maˇ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te piˇ, ga piˇ, k'ai piˇ, haꞈ shaˉ piˇ, na e piˇ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ chehˇ ve le. Chi ve chi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yaw cawˇ ve, htaiˇ jawˇmawˇ htaꞈ k'ai leh htaiˇ jawˇmawˇ nawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ daꞈ la te piˇ, oˇ ve iˉ kaˆ caˉ ca hk'oˆ piˇ k'oˆ ve chi nawˬ htaiˇ jawˇmawˇ ca k'oˆ piˇ a nyi. Teuˉ k'ai ve va leh teˇ hk'e tiˉ ve nyiˉ k'ai ve va teˇ hk'e tiˉ jawˇmawˇ dawˇ baˬ laˇ ve, jawˇmawˇ deˇ baˬ laˇ ve, nawˬ a shu le k'oˆ ve, ngaˬ tawˇ hkawˇ hk'e tawˇ hkawˇ ca yaw leh ca k'oˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ iˉ kaˆ heuˆ gaˇ leh yaꞈ k'aw maˇ daꞈ law k'o, yaꞈ k'aw te laˇ, yaꞈ k'aw piˇ laˇ, yaꞈ k'aw lawˬ, yaꞈ k'aw lawˬ ve gu haˆ gu laˇ le. Iˉ kaˆ kuiˬ laˇ, iˉ kaˆ lawˬ laˇ, iˉ kaˆ piˇ laˇ, a hpehꞈ laˇ, chi hk'e k'oˆ ve lawˬ ve tawˇ hkawˇ te piˇ, iˉ kaˆ piˇ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ law leh jawˇmawˇ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ cawˇ puˇ vaˇ k'ai puˇ vaˇ ve teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ law, iˉ kaˆ kuiˬ piˇ, iˉ kaˆ te piˇ, iˉ kaˆ tcuhˉ piˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ oˇ ve puˇ vaˇ geh k'ai leh le, jawˇmawˇ geh k'ai leh hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha kehˉ kaꞈ uiˍ ve hk'e le te leh le chi beuꞈ awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi chaw mawˇ maˇ yawˆ maˇ yan leh kanˇ paˆ yehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ yehˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ le, hk'e kuiˬ haˉ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ nyi haꞈ shaˉ piˇ, naˬ chehˇ ve na e piˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ na g'a k'oˆ ve naˬ chehˇ ve oˇ ve a ma pa taw leh naˬ ve le, G'uiˬsha maˇ a loˍ cawˬ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le, yawˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le, yawˇ naˬ ve le, nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ te leh G'uiˬsha na e piˇ k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ maˇ na g'a leh chi ve chi, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ huiˉ ma maˇ shiˍ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi lawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, ngaˬ hui tawˇ yaw hkawˇ chi ngaˬ hui a yiˉ maˇ te leh k'oˆ hk'e jaˇ le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ teˇ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ la puiˉ aˆ. Maˇ heˆ awˬ le, a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ a yiˉ maˇ te leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh yaw baˬ k'ai hk'e te yaw k'ai leh, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ yaw kuiˬ yaw cawˇ ve hk'e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui te yaw k'ai leh ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh k'oˆ ve, chi hk'e te yaw kuiˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e piˇ-aꞈ, oˇ hk'e piˇ-aꞈ, chi hk'e piˇ, oˇ hk'e piˇ, chi hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ, chi hk'e ga piˇ, oˇ hk'e ga piˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi hk'e le teˇ g'uiˬ ca yaw kuiˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kanˇ paˆ yehˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui hawˇ chehˇ ve hk'e le te leh ngaˬ hui tcuh ve, ngaˬ hui ve awˬ ceˬ hk'e le te leh ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o, lawˬ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ le. Ngaˬ hui chi hk'e te lawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ve taˇ heꞈ naˉ tawˇ hkawˇ chi hk'e te k'oˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. A miˆ taˇ yehˇ piˇ le, G'uiˬsha a miˆ taˇ yehˇ maˇ keunˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha a miˆ yehˇ maˇ keunˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui chi paˇ shiˍ k'oˆ ve lawˬ gaˇ jaˇ ve le naˍ, le lawˬ paˍ k'o hk'e leh lawˬ gaˇ jaˇ ve naˍ, maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e dawˇ leh lawˬ ve le naˍ. Ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh bon lawˬ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a k'oˆ ve, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi pa taw pa haˉ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ-a mehˍ k'oˆ law k'o hk'e leh, caˇ tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve le, caˍ laˇ paˍ awˬ bon naꞈ piˇ, ngaˬ hui caˇ paˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ k'oˆ k'o peuˬ ve oˇ ve chi. Oˇ, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ taˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o bon g'a lawˬ-a laˇ k'o, po htawˇ awˬ chawˬ keu tehꞈ ve le, puiˉ ma k'awꞈ zuhˇ zuhˇ g'uˇ peˬ kuˬ ve k'o k'awꞈ kehꞈ k'awꞈ kehꞈ yoˬ, po htawˇ bon g'a zuhˇ lawˬ-a laˇ k'o, oˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ suh hk'aˬ hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ cawˬ a kuiˬ yawˇ shiˍ a kuiˬ suh k'oˆ gaˬ ve le, bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ po htawˇ awˬ meuꞈ jaˇ. Yawˇ k'awꞈ bon lawˬ ve, yawˇ a bon lawˬ tcuh ve k'o k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ ve chi, oˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ chi shiˍ k'ai laˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o maˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ leh Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lawˬ ve aˬ miˍ te laˇ k'o ca k'aw la teˇ hk'e teˇ chi maˇ k'awꞈ la sheˍ ve le, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ law k'o, nawˬ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ law k'o, nawˬ ve awˬ vuiˬ chi caˇ tuˬ awˬ pon ceh hteˇ lehˬ bon lawˬ k'oˆ ve, bon lawˬ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ taˇ ca k'oˆ k'ai. Oˇ, suh haˍ g'awˇ chehˇ ve G'uiˬsha mawˬ ve G'uiˬsha shiˍ ve yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve, aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha mawˬ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon taˇ lawˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ pon haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ awˬ lawn k'awꞈ na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon bon lawˬ maˇ k'oˆ leh, caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'o, caˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh caˍ laˇ paˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, ngaˬ hui caˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ laˇ. Chi hk'e k'oˆ law k'o, peuˬ ve k'oˆ ve bon lawˬ ve a. Maˇ htiˉ maˇ htaw chi hui feu taˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai chehˇ le. Yaꞈ jaˇ ve te leh k'awꞈ lawˬ k'ai chehˇ k'o, leh meuˇ k'o, oˇ ve teˇ nyiˇ chi na hti bon lawˬ peuˬ a k'o, nawˬ a shu bon lawˬ cheuˬ jaˇ maˇ k'oˆ, a hkaw a ha k'oˆ ve awˬ meuꞈ suh la ve maˇ te hk'a naˉ naˉ lawˬ chehˇ leh k'awꞈ k'oˆ ve shu k'awꞈ deˇ laˇ ve a le. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ bon lawˬ ve k'oˆ chi, hk'aˬ ve awˬ ceuˬ le nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve, hpaw ve bon lawˬ k'oˆ kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh yehˬ k'a bon lawˬ teˇ g'uiˬ ca te laˇ laˇ teˇ maˇ heˆ leh piˇ shiˍ bon ca lawˬ laˇ mehˆ g'a teˇ kaꞈ kaꞈ bon ca lawˬ oˇ hk'e ca te laˇ k'o, pa haˉ cawˬ jaˇ ve chi ve k'oˆ ve, hpaw ve bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve maˇ heˆ, na g'a tuˬ loˍ ve chi ve. Ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw naˉ na g'a tuˬ loˍ ve, hpaw ve bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, chi ve teˇ pawˆ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ, chi ve teˇ pawˆ pawehˇ chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha pawehˇ chi ve nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, pawehˇ chi ve teˇ pawˆ te ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, chi hk'e ceh lawˬ leh, bon chiˇ mvuh leh k'oˆ peuˬ law k'o peuˬ ve k'oˆ ve, oˇ awˬ hk'aw ve chi maˇ maˇ hpiˇ feh ve nawˬ taˇ ca k'oˆ k'ai ve, nawˬ a shu maˇ k'oˆ tcuh. Nawˬ hpaw ve ceh lawˬ tcuh laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Po htawˇ g'a feu vaˇ k'ai k'o maˇ ca shiˍ taˍ mehˍ le. Hpaw ve naˬ hk'a peuˬ awˬ pon bon lawˬ ve naˬ, aˬ moˍ hk'a peuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ, bon lawˬ tuˬ ve leuˆ piˇ a ve teˇ g'aˇ k'o, dawˇ nyi leh kuiˬ kaꞈ pawˇ shaˇ k'ai le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le. Ngaˬ lawˬ tuˬ ve kaꞈ oˇ hpaˇ bon hpaw paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ peuˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ k'oˆ tuˬ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ leh hpehꞈ law hpehꞈ leh hpehꞈ law leh te law hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Oˇ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lawˬ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ htaˇ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ peuˬ leh oˇ ve hk'e le yoˬ mehˍ k'oˆ tuˬ k'oˆ g'aw k'ai ve k'o, yaꞈ sheh oˇ hpaw ve teˇ g'aˇ bon lawˬ paˍ lawˬ ve pa taw oˇ hk'e le yoˬ mehˍ k'oˆ lawˬ lawˬ hpehꞈ-oˬ ve k'o, hk'e k'o yawˇ hpaw ve bon lawˬ tcuh ve ceh k'o aˬ htoꞈ ma te fuiˍ maˇ g'a ve le laˇ. Aˬ htoꞈ ma te awˬ kaˍ nu ve chi ma ma ca k'oˆ k'ai ve le. Yawˇ hpaw ve bon lawˬ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ ve bon lawˬ k'o pehˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ taˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e tiˉ lawˬ hk'e jaˇ k'o, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve k'o, ngaˬ hui geh chehˇ-oˬ ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ meh G'uiˬsha yuˬ-a ve kaꞈ nawˬ aˉ na g'a sheˍ laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ-a ve aꞈ. Nawˬ geh huˉ-a ve kaꞈ chehˇ laˇ sheˍ tiˉ k'awꞈ k'oˆ ve chi, pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Nawˬ geh chehˇ ve nawˬ maˇ shiˍ k'o pa haˉ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ceh k'o, shu paw huˉ-a leh naꞈ uˉ te ve chi a lo meuˇ hk'ehꞈ ve chaw k'oˆ ve chi, taˇ g'uiˬ mehˍ le shaˍ paˍ. Meuˇ hk'ehꞈ ve chaw k'oˆ ve chi, chaꞈ jaˇ pui ciˇ tcuhehꞈ kaꞈ te la k'o meuˇ hk'ehꞈ kuiˬ tawˆ la ve k'oˆ ce le. Hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e ve chaw k'oˆ ve le, chaꞈ jaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ce, yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'ehꞈ paˍ hk'e le, yawˇ hk'awꞈ nawˉ huˉ-a ve yawˇ maˇ mawˬ yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw g'awˬ k'oˆ peuˬ leh oˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi leh oˇ meuˇ hk'ehꞈ paˍ huˉ leh, nawˬ hk'e le awˬ naˍ pawˆ hk'ehꞈ ve teˇ teꞈ chi ve hawˉ paˆ hk'ehꞈ ve k'o maˇ chaꞈ k'awꞈ k'oˆ ce, oˇ kawˆ jaˇ ve le yawˇ. K'oˆ gaˇ ve nawˬ paˇ chehˇ ve nawˬ maˇ shiˍ law k'o hk'e leh, nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ paˇ chehˇ ve tehꞈ nawˬ maˇ shiˍ nawˬ maˇ dawˇ law k'o nawˬ a maˇ te k'oˆ tuˬ loˍ ve le k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve a, ngaˬ hui maˇ maˇ yonˍ g'a law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ hk'e lawˬ keu piˇ ve le. A shu geh lawˬ k'ai chehˇ ve le. G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ le, ngaˬ paˇ chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha na maˇ g'a ve. Chi pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma piˇ a laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ vuiˬ le ngaˬ huiˉ ma g'a ve, hk'aˬ hk'e ceh ve le ngaˬ huiˉ ma lawˬ cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ oˇ ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui lawˬ ve maˇ heˆ leh, shu ve lawˬ tuˬ ve, shu htaꞈ piˇ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma teˇ ca lawˬ keu peuˬ a law k'o leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. A loˍ chaw chi teˇ g'aˇ k'o a shiˍ puiˉ k'o, hk'e ceh ceh ngaˬ g'a lawˬ tuˬ maˇ cawˬ ceh k'awꞈ te k'oˆ laˇ ve, ngaˬ g'a hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca te lawˬ k'ai tuˬ kaꞈ naˬ maˇ shiˍ, dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Chi hk'e le hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma ca te piˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha haꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ hteˇ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha geh hteˇ ngaˬ hui lawˬ daꞈ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui lawˬ chehˇ pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ vuiˬ g'a ve le k'oˆ ve G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ ve, oˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve G'uiˬsha hteˇ leh hto piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ chehˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ yaꞈ k'aw toˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ aˉ hk'aw chehˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ kanˉ te htaˇ, nawˬ bon lawˬ ve law k'o lawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ oˇ hk'e le ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ naˍ riˍ tiꞈ a leh bon lawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a laˇ k'o, dawˇ nyi leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e ceh g'a ve le. Oˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ le. Aˬ htoꞈ ma te leh, hk'aˬ hk'e te leh lawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh bon kaꞈ lawˬ maˇ puiˉ, shu hk'e le tawˇ yaw kaꞈ maˇ puiˉ, tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ leh hk'e te dawˇ ve, teˇ hpaˍ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o bon lawˬ puiˉ jaˇ le. Oˇ, A pa G'uiˬsha le, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ ma awˇ cehˬ miˬ ma awˇ hpawˇ k'oˆ k'o k'oˆ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui k'o awˇ cehˬ awˇ hpawˇ ve shehˆ cehˬ shehˆ hpawˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ leh, a lo bon lawˬ k'oˆ law k'o dawˇ haˍ jaˇ hk'e te dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Bon lawˬ hkawˇ daꞈ jaˇ leh na sha jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve k'o maˇ mawˬ jaw teˇ kaꞈ kaꞈ, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ awˬ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ tuˬ, tawˇ hkawˇ na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'e le te yaw puiˉ tuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ loˍ. Lehˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha hteˇ leh hto piˇ le. Oˇ hk'e maˇ te yaw puiˉ leh, oˇ hk'e maˇ te k'oˆ puiˉ leh, tawˇ hkawˇ hk'e maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ maˇ haˆ, bon lawˬ ve leuˆ laˇ k'o kawˆ jaˇ dawˇ leh taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ leh hpaw e ve taˇ te. Nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ pa tawˇ yaw tuˬ ve chaw kawˆ jaˇ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ leh hpaw toˇ laˇ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, nawˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve. Ha lehˬ a laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi chi hk'e tiˉ k'ai k'oˆ leh awˬ pa awˬ e yaꞈ kawˆ ve k'o, a lo chi hk'e le ve yaˇ miˇ k'oˆ ve ca haˍ jaˇ, yaˇ paˍ k'oˆ ca haˍ jaˇ k'oˆ a laˇ. Nawˬ ha lehˬ leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve. Yaˇ nawˬ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ ve kaꞈ kawˆ leh yaꞈ taw k'o, awˬ pa awˬ ma k'o tawˇ kaꞈ yaw maˇ puiˉ te paˇ faiˇ leh, yaꞈ taw jaˇ k'o, a pa nawˬ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ k'oˆ law hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, ha lehˬ leh nyi ma sha leh, maˇ ha lehˬ vaˬ le. Maˇ dawˇ cawˇ vaˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve leh ngaˬ yaˇ chi k'oˆ leh, cawˇ maˇ cawˇ k'o saˍ laꞈ g'oˍ geh kaꞈ shiˍ k'ai laˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ gu paˍ geh kaꞈ shiˍ k'ai laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te ve naˍ, chi tehˆ a nyi k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ daꞈ daꞈ na sha jaˇ ve maˇ te yaw puiˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Lehˬ, oˇ hk'e le te yaw puiˉ ve a ceh G'uiˬsha na k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a ve awˬ vuiˬ oˇ ve G'uiˬsha hteˇ lehˬ hto piˇ tuˬ lawˬ tuˬ ve ceh loˍ ve k'o, chi pa taw taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ kawˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ tcuh laˇ ve ngaˬ hui lawˬ maˇ puiˉ. Aˬ ma pa taw le le, lawˬ maˇ haˆ, lawˬ maˇ puiˉ meh maˇ lawˬ, maˇ heuˆ awˬ vuiˬ oˇ ve. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ lawˬ tcuh gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha a pa-oˬ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meh hteꞈ laˇ ve, nawˬ awˬ meh beˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ chiˇ keu piˇ a ve le. Oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ lawˬ piˇ, chi taˇ te laˇ sheˍ, ngaˬ bon lawˬ maˇ puiˉ, chi teˇ pawˆ ngaˬ bon lawˬ maˇ g'a, chi teˇ ceuˬ chi taˇ te laˇ k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ chiˇ keu piˇ ve. Nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ tawˇ ca yaw la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ yaw maˇ puiˉ, ngaˬ yaw maˇ haˆ, ngaˬ pa ngaˬ e geh k'oˆ leh, oˇ shu teˇ g'aˇ k'awꞈ cuˇ a leh yaw piˇ leh nawˬ htaꞈ ca yaw tcuh la law, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Ha lehˬ laˇ, nawˬ yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma shu ve na sha tuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Shu nyi ma cawˇ tuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve bon lawˬ hkawˇ a shu kaˇ leh awˬ g'aˇ g'a ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve chi G'uiˬsha hteˇ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha geh loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hto piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha geh hk'a tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, shu maˇ na sha kaꞈ yaꞈ piˇ, shu g'uiˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, nawˬ pawˆ chehˇ ve chaw bon lawˬ hpehˇ leh, bon lawˬ puiˉ puiˉ kaꞈ bon ca lawˬ ve te law. Aˬ htoꞈ ma maˇ lawˬ puiˉ ve le k'oˆ leh na piˇ nyi. Tawˇ yaw ve kaꞈ aˉ hpehꞈ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ yaw maˇ maˍ g'a, hk'aˬ hk'e te yaw chehˇ G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ ceh loˍ ve taˇ yaꞈ taw k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ le, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ jaw, teˇ pawˆ kaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ tawˍ piˇ, maˇ hk'aˇ tawˍ piˇ jaw, maˇ lawˬ jaw ve chaw chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e ceh ceh hpehꞈ ve chi, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ suh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ a pa maˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ e maˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai leh ha lehˬ tuˬ laˇ. Maˇ ha lehˬ, taˇ yaꞈ taw. Nawˬ pa nawˬ e htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve shu mawˬ k'o yaꞈ taw jaˇ leh a le, shu mawˬ a laˇ k'o nawˬ yaꞈ taw jaˇ laˇ. Nawˬ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ maˇ na sha leh nawˬ pa nawˬ e htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ leh, shu htaꞈ yaꞈ taw jaˇ leh nawˬ pa nawˬ e htaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ laˇ. Maˇ heˆ vaˬ, ngaˬ hui chi yaw ve vaˬ. Ngaˬ hui yaw ve vaˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui shu htaꞈ yaw piˇ mehˆ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ yaw piˇ pa taw, ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ ve chi hk'aˬ hk'e hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e chi na g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai k'oˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ na g'a ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Shu na sha tuˬ ve ngaˬ hui lawˬ ve mehˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh hteˇ lawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a ve awˬ vuiˬ oˇ ve chi G'uiˬsha geh hteˇ leh awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh k'oˆ piˇ tuˬ, hto piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui ve kanˉ k'o, shu na maˇ na sha ve yaꞈ piˇ oˇ ve yawˇ hui ve, yawˇ hui ve awˬ kanˉ oˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh bon lawˬ a. Mehˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chi hk'e te yaw laˇ chehˇ ve. Chaw hkawˇ na g'a ve chaw leh teˇ geh mui a ve law hk'e k'o shiˍ cawˇ ve k'o, bon lawˬ maˇ puiˉ law k'oˆ leh shu htaꞈ k'awꞈ deˇ htaˇ maˇ heˆ. Yawˇ bon lawˬ hpehˇ la leh, bon lawˬ maˇ puiˉ law chi hpaˇ bon lawˬ maˇ na sha law k'oˆ leh, shu htaꞈ k'awꞈ deˇ chehˇ law k'o, chaw oˇ ve chi chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw k'o, ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. A ma pa taw leh le, shu k'oˆ ve teˇ geh bon lawˬ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ ngaˬ hkawˇ na la maˇ k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ teˇ geh ngaˬ geh yawˇ kaꞈ bon lawˬ k'oˆ gaˇ ve k'o, chi oˇ ve a shaˍ ve a kaˇ ve oˇ ve a. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ geh G'uiˬsha geh nawˬ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ huˉ a leh awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve ceh, awˬ ha hpu awˬ moˍ hk'e le zuhˆ oˍ ehˍ maˇ te ve ceh le. Awˬ ha hpu ve awˬ moˍ hk'e le zuhˆ oˍ ehˍ awˬ hkawˇ nawˬ taˇ nawˬ ngaˬ taˇ ngaˬ maˇ k'oˆ ve ceh, nawˬ htaꞈ kaꞈ vuiˬ piˇ laˇ ve oˇ ve ngaˬ tiˉ meh nawˬ kaꞈ teˇ geh lawˬ k'oˆ ve yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ oˬ ve a. Le ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ k'oˆ ve, nyi ma teˇ shiˍ teˇ te leh kaꞈ lawˬ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ maˇ na sha kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ve na sha jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ k'o nawˬ G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ hk'a tawꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve oˇ ve chaw le. Chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui hteˇ lehˬ G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ ve pa taw, taˇ hkiˉ, taˇ yaꞈ taw, taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ puiˉ hk'aˬ hk'e yaw puiˉ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, chi hk'e maˇ hkiˉ maˇ kawˆ maˇ dawˇ haˍ leh maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve k'oˆ teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui bon lawˬ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e taˍ cawˇ le k'oˆ law k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ lawˬ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Hk'aˬ hk'e ceh chiˇ mvuh g'a kaꞈ chiˇ mvuh piˇ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e ceh ceh naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw chehˇ k'o awˬ moˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ le. Chiˇ mvuh peuˬ a awˬ lawn k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Oˇ chiˇ mvuh peuˬ a law G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ cawˬ jaˇ ve awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, chi ve teˇ hkui hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ ve, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hk'ehꞈ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e peuˬ a awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh loˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ a laˇ ve awˬ vuiˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hteˇ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ. Awˬ chi ceuˬ ceuˬ k'oˆ a laˇ law k'o, awˬ chi ceuˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ k'oˆ tuˬ ve, oˇ ve hk'aˇ suh lawˬ tuˬ ve, awˬ chi ceuˬ ceuˬ maˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ shaˍ ve, nawˬ kaˇ ve, nawˬ mawˬ ve, lawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ hpehꞈ laˇ ve nawˬ nyi ma awˬ hk'aw awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ lawˬ. Chi ve teˇ yanˇ awˬ lawˬ ve le, G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ ga laˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha tcuh ve mehˆ mehˍ laˇ taˇ leuˇ, te piˇ ga piˇ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ lawˬ ve ga laˇ-oˆ, te laˇ-oˆ, leh naꞈ laˇ-oˆ, lawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn lawˬ ve shehˆ taw teˇ taw le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 13, 14 awˬ hk'aw ca nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve ceh tiˉ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve mehˆ k'o maˇ g'a. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ, nawˬ hui lawˬ ve ngaˬ hui te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ mawꞈ k'aw hk'a biˇ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui caˇ ve teˇ htaˇ tawˇ pa te leh, awˬ caˇ ve awˬ bon lawˬ k'o, ngaˬ hui caˇ ve teˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ le. Awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ, aˬmeˍ k'oˆ leh chi hk'e te peuˬ ve law k'o, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ oˇ ve teˇ pawˆ chi a hk'e le hpehꞈ ve. G'aˇ mawˬ maˇ g'aˇ u mawˬ leh awˬ hk'e leh awˬ g'uˇ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le le. Awˬ yehˇ maˇ hpiˇ puiˉ ve hk'e le, nawˬ bon lawˬ ve oˇ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ g'a ve awˬ vuiˬ oˇ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve mehˆ law k'o, nawˬ huiˉ ma lawˬ ve oˇ ve chi g'a tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ ve teˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh haꞈ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ haꞈ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lawˬ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ vuiˬ g'a ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'a biˇ dawˇ a ve hk'e le hk'a dehꞈ lawˬ G'uiˬsha geh a. Oˇ hk'e te lawˬ peuˬ a leh awˬ leh meuˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, aˬmeˍ k'oˆ leh leh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve, chi ve chi awˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ ง่ายง่าย ve awˬ hk'aw a shu kaꞈ lawˬ g'a ve, a shu kaꞈ k'oˆ g'a ve awˬ hk'aˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hkawˇ maˇ nawˇ e law k'o kaꞈ, maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve hk'aw chi hk'e te lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ taˇ dawˇ haˍ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ lawˬ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ lawˬ leh bon lawˬ leh bon maˍ ve kaꞈ taˇ te maˇ shuˍ daꞈ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, A pa G'uiˬsha-oˬ le, lawˬ loꞈ k'o lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi maˇ ca lawˬ k'oˆ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ le a shu yawˇ hk'aˇ cawˇ caˇ leh te cehˇ ve teˇ k'oˆ leh chi hk'e le ve ca k'oˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve chi bon maˍ ve, bon lawˬ ve maˇ heˆ. Lehˬ bon lawˬ maˍ ve, bon maˍ ve k'o bon maˍ ve hteˇ cawˬ ve chi a pa taw leh, lawˬ ve k'oˆ teˇ ceuˬ gaˬ laˇ law k'o hteˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ le. Mui la paˍ, bon lawˬ la paˍ taˇ maˍ. Mui la paˍ, bon lawˬ la paˍ venˇbaˆ taˇ taˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o mui na paˍ htawˇ, ceuˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ ve chi, ngaˬ venˇbaˆ taˍ laˇ ve hk'e yoˬ kehˬ htuˇ, a ma te chi hk'e te lawˬ ve leh hk'e laˬ ve le. Oˇ mui la paˍ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ le. Nawˬ bon lawˬ la ve mui na paˍ, bon lawˬ leh venˇbaˆ taˍ tuˬ nawˬ haꞈ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ceh G'uiˬsha hto piˇ tuˬ ve nawˬ haꞈ tcuh laˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ vuiˬ g'a ve chi a pa taw leh oˇ ve ceh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nyi leh te puiˉ ve chi a pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le bon lawˬ puiˉ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ bon hpawˇ bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te tehˆ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve hk'e le te tehˆ maˍ laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh shaˉ g'awˬ ve hk'e le yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tcuhˉ a k'oˆ ve leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tcuhˉ taˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh, awˬ moˍ hk'oˆ awˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw shu piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ k'o, chi hk'e ceh ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh bon lawˬ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ ca hiˉ lawˬ le. Leh bon lawˬ leh maˍ ve kaꞈ taˇ ca te, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ chaw yaˇ chi le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ ha k'aˉ laˇ law k'o, chi pa taw leh bon lawˬ leh venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ leh awˬ hk'e leh shu nyi ma maˇ sha tuˬ ve te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha geh yuˬ teh laˇ ve, G'uiˬsha geh yuˬ k'ai laˇ-oˬ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ hk'oˆ maˇ heˆ kaꞈ le, bon lawˬ ve awˬ hk'aw a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ chi a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lawˬ. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'a tuˬ taˇ ca dawˇ k'oˆ ve. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'e le taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ cawˬ chehˇ ve law k'o, maˇ yonˍ yeˬ g'a law k'o, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ dawˇ cheˆ g'a maˇ yonˍ g'a law k'o, nawˬ lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ve chaw yonˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw leh maˇ anˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e naˉ naˉ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ ve le, a htoꞈ ma te ngaˬ hk'e naˉ naˉ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te laˇ ve le k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le kaꞈ te puiˉ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shaˍ law k'o, ngaˬ hui k'oˆ piˇ ngaˬ hui hto piˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha lehˬ yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ g'a ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ ve biˇ la g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yonˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh, bon lawˬ cheuˬ jaˇ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ yehˇ puiˉ jaˇ law, awˬ yanˇ maw jaˇ law k'oˆ leh k'oˆ la piˇ dawˇ leh, choˬ kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, kaˇ naˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ve tawˇ haꞈ tcuhˉ tcaꞈ taˇ yaw k'oˆ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi hk'e te yaw a k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh yawˇ hui bon lawˬ ve chi hk'e te lawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e leh, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, อย่าพูดพล่อยๆ ซ้ำซาก leh awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ haꞈ teˇ hkui teˇ hkui taˇ yaw k'oˆ ve, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui taˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve a pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu lawˬ k'ai kuiˬ maˇ g'a leh oˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ tiˉ nawˬ hk'aˇ tawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn maˇ cawˬ cawˬ ve a teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e le ve law k'o, taˇ leuˇ taˇ dawˇ yaꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ awˬ kiˇ te lawˬ leh, shu na sha tuˬ ve te leh teˇ hkui teˇ hkui tawˇ yaw chehˇ ve oˇ hk'e le te yaw baˬ chehˇ ve oˇ hk'e le ve, yonˍ ve maˇ cawˬ cawˬ te lawˬ guiˇ chehˇ ve oˇ hk'e le ve k'o hk'e leh, bon maˇ naꞈ laˇ tehꞈ choˬ kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ leh lawˬ ve. Choˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh yehˬ miˉ hoˆ a leh G'uiˬsha geh hteˇ leh lawˬ k'oˆ ve. Shu na g'a tuˬ ve, shu na sha tuˬ ve a G'uiˬsha oˇ hk'e te maˇ k'oˆ. Chi pa taw leh shu awˬ moˍ chi ma ma hk'oˆ nawˬ hui ma bon g'a lawˬ puiˉ kaꞈ, yehˬ miˉ hoˆ a leh bawehˇ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui ma loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le te dawˇ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve le. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma bon lawˬ ve htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Hk'a dehꞈ lawˬ haˆ chehˇ-aw laˇ, hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ leh kawˆ jaˇ laˇ bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o, taˇ kawˆ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh, venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ yuˬ peuˬ a k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, chi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw chehˇ ve law k'o, bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw hteˇ leh hawˍ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ awˬ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ maˇ g'a. Nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. awˬ lawn k'o dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw g'a chehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ ngaˬ hui hk'oˆ lo chi pun ha pun naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.